Poganizira kwambiri makasitomala athu munyengo ino yovuta zachuma, mitengo yatsopano yokwerera basi ili motere. Mtunda wapakati pa Bwande ndi Lilongwe 28,000 kwacha akulu, ana 20,000 kwacha, ndipo return ticket ndi 50,000 kwacha. Mtunda wapakati pa Bwande ndi Mzuzu ndi 45,000 kwacha akulu, ana 35,000 kwacha, return ticket ili pa 80,000 kwacha yokha basi. Bwande ya Mangochi akulu 25,000 kwacha, vana 20,000 kwacha, ndipo return ticket ndi 45,000 kwacha. Katundu wanu yense tumizani pa Khwezy courier yachangu amakafika tsiku lomwero ngati mwatumiza mwamsanga. Nambala yathu ndi 0886 780 355. Tikakambatuza basi kwathu kuno ndiye ndi Khwezy basi, chifukwa Khwezy ndiye basiyo. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani tsopano kuchokera kunyasala ndeko. Okondeka dodolido. Achimwene, muli bwanji koma tsiku la lero. Ukamba za ife abere anu kuno kwanu kunyasala ndi ayi ndithu tikupuma amwene. Masiku akupita basi. Tamba kukhazikika mu chaka chija amwene. Komatu osalephera amwene zitopotopo apo ndi apo. Motiramba nafenso kumayimba nyimbo ija ya chaka chino talowa ndindindindi, talowa ndadani womwe ndindindindi, akufuna moyo wanga kuti awononge. Oyipa enu oyipa. Zochitika mmoyo womu basi simungazithawa amwene, kungovomereza. Ndiperekesa wacha kwa basi zomwe zija zotsogola za Khwezy zimenezo tsiku lalero zandiguliraso sirampa amwene. Ino kungokhala ndi ulendo pakati pa Bwande, Lilongwe, Mzuzu komanso Mangochi. Osamayang'ananso kwina amwene koposa ku Khwezy buses imayenda bwino kwambiri. Panopa basi yokhayo imene yatsala yodalirika ndi imene itu basi Khwezy buses. Uchene akuti mwana anapita ku likulu la boma ukadandaula kumeneko. Mwana anachita bwino, anasankhidwa kupita ku sukulu za ukachenjede, koma thandizo la ndalama ndiye silimapezeka. Mwana amangokhala pa khomo basi, koma chonsecho makolo ake adagwirapo ntchito modzipereka kuligwirira ntchito dziko, koma ndithu dzaka nkumapita, ndalama zimene anthu amalandira akapuma pa ntchito nkumangodikirira osalandira ayi. Mwana mpakana kufika powawidwa mtima ndi ukanena kuti inetu lero ndigona konkuno kufikira ndalama zamali mbambo anga mutandipatsa sindikuchoka pano. Tikuzunzika kunyumba kwathu ngati bambo athu sadagwire ntchito mbomamo, kudikirira ndalama mpakana zaka zitatu, ayi ndithu sindikuchoka pano. Ndiye mwanadi anaswera komweko tsiku lonse osadya kudikirira kuti ndithu kenakake kachitike. Mwamanyaza akuluakuluwo ndi pamene majeketi anali yambakata. Muthandizeni mwana jamani, kenaka ayi iwewe pita tikuthandiza basi. Zimene kudandaulazo zamveka. Ife kuno kumudzi kuchikumbeni titamva kuti ayi mwana wathandizidwa, tinali wodzala ndi chimwemwe. Komanso kumbali ina tinali wodzala ndi mkwiyo. Mkwiyo wathu mabwera poti. Kodi nchifukwa chani timalekerera zinthu kufika pa mulingo ngati umene wafikawo? Timalingalira kuti kodi ndi angati amene akuvutika ali munyengo ngati imene mwanayo akudutsamo osathandizidwa? Pena pake anthu ufe umunthu umatisowa amwene. Pena pake zimakoma zonse zikuyenda bwino, uli pa ntchito, ndalama kumalandira bwinobwino,
koma zimafunika ka umunthu pang'ono kumaganizira kuti kodi mmene tikuwazunzira anzathu kumbali ya malipiroyi titakhala kuti ndi ifeyo nafenso tabuma pa ntchito tatsikira kuti chete abale ndi ana athu akuvutika kuti alandire ndalama zowathandizira mmoyo zimene tidazigwirira ntchito. Kodi mzimu wathu ungamve bwanji kumene uliko? Ungapume mu mtendere? Alipo anthu ochuluka kwa basa amene akuzunzika ndi nkhani yokhudza malipiro, ena opumira pa ntchito, ena sola anapanga bizinesi ndi nthambi zina zaboma koma osamalandira mpaka na zilumika zitatu. Zimene zachitika kwa mwana kuombedwa mphepo, misozi ili m'masomo, akumalira kuti tikuzunzika ife, kusowa thandizo lipirira sukulu, ndalama za mbambo athu mukungosunga. Ndithu zikhale bero kwa akuluakuluwo kuti zinthu zina zake sizili bwino m'magwiridwe a ntchito. Inde nkhani yake nthawi zonse makhala ya COVID. Ayi COVID ndi limene likutivuta muzitimvetsetsa. Komabe mwezi umaoneka kuti ayi mwezi uno zikuoneka kuti alipirako auje, mwezi winawo ayi apungulako awalipirakonso auje, koma zimazooneka kuti sizikuyenda ayi. Chilichonse chinayima, miyoyo ya anthu ikukanika kuti ipite chitsogolo. Ndalama zatsakamira, anthu sakulipidwa, mpaka nakumachita kudzitamirira, ayi tumungolimvetsetsa zakuno zimachedwa. Zomvetsa chisoni kwa basi. Tinawo anthu amene adapuma pa ntchito kale zaka zitatu zapitazo. Nthawi imwe amapuma pa ntchito adali ndi malingaliro osiyanasiyana. Ine ndikapuma pa ntchito ndalama zanga ndikalandira ndidzatere, kenakanso ndidzatere kuti mwina mwake kamoyo kangaka kasazikire kusintha kwenikweni. Amwene munthu kupuma pa ntchito koma kuli chuu ndalama kumatha zaka zitatu asanalandire. Munthu nkufika nokupuma makhala kamoyo kopemphetsa kati mwina mwake sadakonzekere zopuma pa ntchito. Komanso kandalama kathu mmene kakumayendera amwene. Munthu kusungira kwa zilumika zitatu kakumakhala kuti katha kali mphamvu kakadali komweko. Zimene unkalota utadzachita zija kakabwera kandalamako osathekansoyi. Lero ino ambiri amene adapuma pa ntchito kaya amene adapangako bizinesi ndi boma akumafika pomwalira mwachangu ndalama zawo asanalandire. Kumwalira kumatsopano ali anthu owawira mtima kwa basi kumaganizira ndawalakwira chani anthu akukapitolo kuti andizunze chonchi. Tikuyenera koma kusintha kaganizidwe. Magwiridwe athu a ntchito akuyeneranso kusintha, osati umapanga zomwezo mwachizolowezi kumachedwetsa dala ndalama za anthu ndi cholinga choti mwina mwake anthu akafika potopa ayambe kutinyengerera kuti amwene tithandizeni ndalama zanga nditenge mwachangu ndikupatsani kangachepi aka. Makhalidwe ena ofunika kwaonanso bwinobwino. Sitikukana nthawi zina ndalama zimatha kuvuta inde, koma pena pakenso ofunika kuwunikanso bwinobwino. Ena ake sagwira ntchito imene adapatsidwa kuti adzigwira. Ndifake nthawi zonse umamva ayi zioneka ngati malipiro anu mwezi uno akudumphani, chimashini chakudumphani. Ayi auje mutikhululukira ndalama zimene mudagwirira ntchito zioneka kuti sizililede ndi mutikhululukira. Sizililede chifukwa chani? Chimachini chanidumpha chifukwa chani? Amayendetsa chimachini chondani? Munthu tikuntumiza akagwire ntchito kwina kwake kumene kuja akafunika malo ogona, akafunika chakudya, basi ungomutumiza ngati thumba la mbatata tapitani za ndalamazo mudzalandirabe mtsogolomo zikadzapezeka. Kodi munthu ameneyo tikumuyembekezera kuti ntchito yokagwira kumeneko ikakhala yolongosoka? Munthu azitenga ndalama zake za ndiwo kumakagwirira ntchito zaboma zoona. Simunakonze bwanji kuti ntchito isanagwiridwe ndalama zipezekeretu akamapita munthuyo anyamuliretu ndalama zake? Pena pake zina zachimwene ayi zachamba zenizeni zachamba. Komanso pena pake anyamata mtambo drama group akanatipumitsa amwene. Ndiye pacha makono tikamakamba za anyamata mtambo drama group kalipo ndithu kagulu kena kake kamene kamakhala ndi mangawa ndiye kamatukwana kuchita sukudaba kuti koma nkhani yake ndiitiyo. Amwene panopa nthawi ikutha, ife kuno kumudzi uchi kumene timaona ngati malo mochedwa ndi kuzengana milandu. Ayi iweyo nthawi ina yake ija udatere, ayi inunso nthawi ina yake mudapanga zinthu zimene munthu wamkulu Brazil Americano sadavomereze. Timaona ngati nthawi inoyo inali yoyitanizana onse. Akuluakulu tabwerani pamodzi tikhululukirane tonse, tiyeni tsopano tiyende limodzi monga ana kamodzi tipite chitsogolo. Malo mataya nthawi pakadali pano kuti zikuoneka kuti pano abwalo ndiye ali mbali yathu, ndiyeti ndinkhaulitse ujeni na mwankhuyo adziwe moyo sophweka. Adatizuza nthawi ina yake anthu amenewa ifenso tiyeni tiwaonetse kuti ujeni ndiyana, tiyeni tiwaonetse kuti ndiyana. Nthawi ikupita amwene. Kuntambo drama group zamangawa kufuna kutcherana ndale zingogawanitsapo anthu. Kenaka nkumafika 2025 anthu atagawanikana.
panopa kwatsala miyezi 18 kuti tichite masankho kwathu kuno. Kuli ntchito yayikulu yokonzanso zinthu pansipansi kukakumananso ndi anthu amene pansipa anabalalika. Zonse zikufunika nthawi yokwanira. Izi zomataya nthawi ayitanitseni auje amene wadzafotokoza nkapangiranji zimenezo ndi kuchedwa amwene. Komanso ndizosathandiza polingana ndi nthawi yatsalayi 2025 sitikusankha anthu chifukwa chowamvera chisoni. Izo ndetitsindike 2025 kudzakhala kusankha anthu amene aonetsa kuti aphunzirapo kenakake ndipo akonzeka kuchita zinthu zosinthika osati zomwezo. Anyamata mtambo akuyenera avomereze zifukwa zimene zidawapangitsa kuphofomoka ndipo atitsimikizire kuti ayitu ife ndiosinthika akuluakulu somwe aja mmatidziwa ajayi. Koma izi zomangoti lero kubwalo za milandu mawa koma ati kuwayitanitsa akuti zimenezi zikutidyera nthawi kwa basi. Msewu wakumachenjeri mu mzinda wa Blantyre mutikonzere ayi sizoona ayi. Pena pake zokha tadandaula kale zija achimwene kuti anthu ena ake akamagwira ntchito amagwira ntchito modabwitsa kwa basi. Kuchita zachidodo kupanga ziganizo dododo kukubwera akuti kupanda kusamala. Tidzadzidzimuka ndithu dziko losaino lilibe misewu sizoona ayi. Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mvenze.